Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Эрзянь кельсэ аспектэнь видэнь категориядонть башка, эряви явомс глаголонь тевдеемань лувонь, способонь категориянть. Аспектэнь видэнь категориясь вейсэнди ансяк суффикстэме глаголтнэнь: ветямс, каямс, максомс, теемс ды лиятнень. Глаголонь тевдеемань лувось-способось вейсэнди ансяк суффикс марто глаголтнэнь: моразевемс, озавомс, сакшномс, ярснемс ды лиятнень. Глаголонь тевдеемань лувтне, способтне эрсить: шкань, ламочинь, перфективть. Шкань тевдеемань лувонь способонь глаголтнэнь истят суффиксэст: зев, вэ, зем, зев ды кшн, вэ ды кшн. Шкань тевдеемань лувонь способонь глаголтнэ зев суффиксэнть марто моразевемс, вэ суффиксэнть марто панжовомс, зем суффиксэнть марто лаказемемс, зев ды кшн кортазевкшнемс, вэ ды кшн томбавкшномс ды лиятне. Ламочинь глаголонь тевдеемань лувтнень истят суффиксэст: кшне, кшно, не, ле, се, ре, че, лд. Ламочинь тевдеемань лувонь способонь глаголтнэ сакшномс, лиснемс, сёрмалемс, керсемс, синтремс, манчемс, ожолдомс ды лиятне. Перфективтне, сынст суффикстнэ кад, велякадомс, гад, азаргадомс, лгад, визделгадсь, ськад, ливезькадомс, эм, валдомомс, нз, вензамс, ий, оиямс ды лиятне. Лопатнень ланга росань петнявкстнэ цитнезевсть эрьва кодамо валдосо, сэньсэ, якстересэ, ожосо. Кузьма Абрамов. Цитнезевсть, мезеяк кармасть цитнеме, полавтомо тюсонзо. Те валрисьмесэнть цитнезевсть глаголось тевдеемань лувонь способонь коряс карми улеме ушодомань. Цитнезевсть, кармасть цитнеме, невти свал прядозь тевдеема. Зев суффикс марто глаголтнэ аволь переходнойть, юрост глаголонь. Меремс, варштамс, лоткамс глаголтнэ зев суффиксэнть вельде невтить истямо тевдеема, конасонть ушодксось ды прядомась а явовить. Мерезевемс, варштазевемс, лотказевемс. Зев суффикс марто глаголтнэ эрсить стакалгавтозь лия суффикстнэсэ. Кшн ды эль суффикстнэ тевдееманть невтить апак прядозь, но ушодксонь смустенть а ёмавтыть. Кортазевкшнесь, кармакшнось кортамо, арсезевиль, кармиль арсеме. Аволь умок ютазь пиземетнеде мейле таго ушодовсть маней чить. Мартынов. Ушодовсть уставасть, мезеяк ушодовсь. Те валрисьмесэнть ушодовсть глаголось тевдеемань лувонь способонь коряс карми улеме ушодомань, невти свал прядозь тевдеема. В суффикс марто глаголтнэ аволь переходнойть, юрост глаголонь. Лиясто глаголтнэ в суффиксэнть вельде невтить модальной смусть: эзь лисеве, лисевсь, аволь эсь мелень коряс тевдеема, симевсь, стявсь. Финитивность, тевдеемань пензэ, муцявсь, цветявсь. В суффикс марто глаголтнэ эрсить стакалгавтозь лия суффикстнэсэ. Кшн, кшн ды эль суффикстнэ тевдееманть невтить апак прядозь, но ушодксонь смустенть а ёмавтыть. Новолевкшнесь, кармакшнось новолеме. Пурнавиль, кармиль пурнамо. Тороземсть ды панжовсть килеень пургондавкстнэ. Никуларкай. Тороземсть, покшолгадсть, буйкстасть. Те валрисьмесэнть тороземсть ютазь формасо глаголось невти прядозь тевдеема ды лувонь способонь коряс ушодомань смусть. Те смустенть канды «з» суффиксэсь, сыргоземс, таргоземс, нз, виензамс, нд, лембендемс ды лия глаголтнэ. Мадсь Миколень кенярдомаськак, кона кирвазевкшнесь вастомань васень шкастонть. Кузьма Абрамов. Кирвазевкшнесь, анок ульнесь кирваземс. Те валрисьмесэнть зев суффикс марто глаголось стакалгавтозь кшн суффикссэнть. Кирвазевкшнесь. Теде тевдеемась карми улеме апак прядозь ды смустеськак полавтови. Кирвазевкшнесь, кармакшнось кирваземе, но мадсь. Ушодовкшнось, но лепамсь. Петлюрань бандатнень громамсто ранявкшнось, овсе мерькавкшнось вить пильге лапазо. Мартынов. Те валрисьмесэнть в суффикс марто глаголтнэ стакалгавтозь кшн суффикссэнть, ранявкшнось, мерькавкшнось. Теде тевдеемась карми улеме апак прядозь ды смустень коряс виевгавтозь. Истя в, зев, зем, зь, нз, нд суффикстнэ невтить шкань тевдеемань лув, способ. Глаголтнэ сынст вельде кандыть ушодомань смусть. Зярдо сынь стакалгавтозь кшн суффикссэнть, сестэ невтить апак прядо тевдеема ды смустень полавтома. Вастомасонок.